Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Ԥхынҷкәынмза 21 рзы имҩаԥгаз азинтә шьаҭа змамыз амитинг алахәылацәа аанкылоуп. Адунеи аҿы ҳтәыла акәша-мыкәша имҩаԥысуа аполитика иазкуп аполитолог ихҳәаа. Ашықәс арҵаҩы, аусура хнаркәшеит Аӡынтәи жәларбжьаратәи ашкол. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аполитикатә жәабжьқәа ҳарзааҭгылозар, иазгәаҭатәуп ашықәс ҿыц актәи амшқәа рзы Ҟазахсҭан Ареспубликаҿы излагаз аҿагыларатә акциақәа ртәы. Иахьа уажәраанӡа уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа азҿлымҳара аҭаны иацклаԥшуеит ҳтәылаҿгьы. Ажьырныҳәамза 8 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уаҟа иҳәоуп. Аҵыхәтәантәи амшқәа Ҟазахсҭан Ареспубликаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа даара ҳгәы арҭынчуам. Иаартны ажәылара аимҵәарахь ииасыз аҿагыларатә акциақәа Ҟазахсҭан Ареспублика атәылауаа рыԥсҭазаара аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Ҟазахсҭан акзаареи ашәарҭадареи аконституциатә шьақәгылашьа рыцәшәааразы иҟоу аҽазышәара адәныҟантә иаауа атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рыҽрылагалара атәы шырныԥшуа. Адгылара раҳҭоит Ҟазахсҭан анапхгара азинтә леишәа ашьақәыргылареи атәыла ауааԥсыра ршәарҭадара алыршаразы имҩаԥырго аусқәа. Ҟалашьа амам ҳәа иҳаԥхьаӡоит изакәанымкәа ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа аҩныҵҟатәи русқәа рыҽрылагалара аҳәынҭқарра анҭыҵ напхгара зуа агәыԥқәа рыла ауаажәларра аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәалара аилагареи анаҩс амчхара анапаҿы агареи хықәкыс иаҭаны, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аԥсны Ахада Ҟазахсҭан иқәынхо ажәлар ирзеиӷьеишьеит атәылаҿы азакәанмчра ашьақәгылареи аҭынчреи аизҳа зыӷьареи. Ҟазахсҭан аҿагыларатә акциақәа рымҩаԥгара зыхҟьаз амзызқәа иреиуоуп аӡшьаратә газ ахәԥса ҩынтәны иахьышьҭыҵыз. Изыхҟьозеи абас еиԥш акризистә ҭагылазаашьақәа рцәырҵра? Уи азы аполитолог Беслан Ҳагба иҟаиҵеит ахҳәаа. Казахстан оумашәа убартә ахҭысқәа мҩаԥысуа иалагеит аҵыхәтәаны. Убри, абри амзызс иамоу, изыхҟьаз ҳаирҳәо, абри былтәы ахә ацлара ҳәа, убри уи зынӡа иуҳәар ҟалоит, иара факторк ауп иҟоу. Избан акәзар, ас еиԥш ирацәаӡаны, зқьҩыла, жәанызқьҩыла ауаа анықәгыло, ари абылтәы мацара иазҳаит ҳәа узҳәаӡом. Убас иԥхьаӡан Казахстан аҵыхәтәантәи 10 шықәсқәа, зегьы ирҳәон адунеи аҿы, иара абас иқәынхоз Асовет Еидгыла ауааԥсыра. Казахстан зегь раҳа қәҿиара змоу милаҭтә республиканы ишьақәгылаз ҳәа. Иара ус егьазҳәон. Иуҳәар ҟалоит, иара убасҟак уажәы акритикақәа рацәаӡаны ирзыруит, аха Нурсултан Назарбаев абри иаԥшьигаз амилаҭтә республика Казахстан иара ишьақәиргылеит. Амала, шәымбои, ишыҟалаз иҵушәара атәы абри, абас еиԥш ихарбгаларатәы иҟаз аҵыхәтәаны убасҟаара аҭыԥқәакгьы аман. Убри рхы иадырхәоит абри иаҿагылаз Казахстан. Иаҳараӡакгьы иҳәатәуп аҵыхәтәаны зегь раҳа ишырҳәо абри ахыблагьы, Аԥсныгьы ишаҳҳәо еиԥш, ирацәаӡаны ишамоу абас еиԥш аклантә система Казахстан. Убри, абри аиасратә ҳәа иаԥшьыргаз абри амчра, абри урысуа ишырҳәо еиԥш транзит, ибзианы ирзымҩаԥгаӡеит. Ирҳәон абри иҟаз зегьы иазгәарҭон, дцама Назарбаев, иаанижьма иҭыԥ, мамзар иаанимыжьу? Иарбан нырроу иҟоуҵо иахьа аполитикатә мчраҿы? Абас еиԥш иҟақәаз ирацәаӡаны афакторқәа рацәаӡаны аус руеит, насгьы иҳәатәуп ари адәныҟатәи амчқәа аус шыруаз. Идырны ишәымаз аҵыхәтәаны абри акәша-мыкәша, иара абжьаратәи Азиагьы, иара Кавказгьы ирацәаӡаны иҭышәынтәалам, аха разын, амчқәа рацәаӡаны рҽазыршәеит убас еиԥш абри иҟалақәаз аҵыхәтәан ахҭысқәа, иаҳҳәап, Афганистан, абжьаратәи Азиа иҟалаз ахҭысқәа. Убас еиԥш иԥхьаӡаз абри аҳәынҭқарра, Казахстан, рхы иадырхәеит абас еиԥш факторқәа ҟаҵаны, зынӡаск ахарбгалақәа ринтересқәа нарыгӡарц. Идырны ишәымаз, ари даара оумашәа ибаратәы иаалырҟьаны иҟалаз ахҭысуп, иара Урыстәылатәи Афедерациагьы ргәаҽанӡамкәа ишыҟалаз, иара адунеи аҿгьы убас еиԥш иҟаз. Уажәы ааигәахара имуӡакәа абарҭ иахьеиԥылоз, ибзиаӡаны иԥылон Нурсултан Назарбаев. Убас рҳәон, ари уара уоуп изыбзоуроу, абри Евразиатәи идеиа раԥхьаӡа иаԥшьызгаз ҳәа Владимир Путин иеиҳәон, мчыбжьыкгьы мҵит абас еиԥш иҟалеит ахҭысқәа. Абри иаанаго убри ауп, абри аполитикатә ҳәынҭқарратә шьақәгылараҿы ихыгәзалагьара, инагӡоу ҭыԥ ыҟаӡам. Аполитикаҿы есқьынагьы агәҽанызара аҭахуп. Иахьа ақәҿиарақәа укәымазар, убас иҟалоит хҭысқәак, иаҳараӡак иӷәӷәам. Аҳәынҭқаррақәа ус иԥхьаӡоуп, иара аԥаса постсовет республика иҟоу зегьы. Идырны ишәымаз, иара Аԥсныгьы убрахь иаҵанакуан. Макьана ари, макьана аиасыртә периодуп ҳазҭагылоу, макьана ишьақәгыланы инагӡаны иҟоу ҳәынҭқаррақәа ыҟаӡам. Убри абас еиԥш иҟоу ҳәынҭқаррақәа зегьы ирыхьит, абри Казахстан ирыхьыз, иара Урыстәылагьы ирыхьит, 1993 шықәсазы. Ирыхьит Азиа иҟоу ҳәынҭқаррақәа зегьы ирыхьит, измыхьц макьана иааиуа Туркменистануп. Уа мзызқәас иамоу макьана иахазуп Кавказ ирыхьыз жәбоит зегьы амилаҭқәа. Ижәымбои, макьана иӷәӷәаӡаны, иӷьацаны ишьақәгылаз ҳәынҭқарра ыҟаӡам. Ас еиԥш аныҟалагьы, аҳәааныҵтәи амчқәа ринтересқәа анагӡаразы рхы иадырхәоит, изакәызаалак уа иҟоу ицәырҵуеит атеррористцәа, ацәгьоуцәа, абри рхы иадырхәоит иара иахьа Казахстан иҟалаз ахҭысқәагьы. Зегьы изларҳәо ала, саргьы убас сгәы иаанагоит, иҟалаз хҭыск уамашәыбартә иҟалеит ара. Уаанӡа аҭыԥ амаӡамызт. Аҩнуҵҟатәи апроблемақәа анцәырҵлакгьы, ус акәын ишыԥхьаӡаз, иӷәӷәоу аҳәынҭқарра, имаҷны иӷәӷәазаргьы убасгьы, рхатә мчқәа рхы иадырхәаны аҭышәынтәалахь иргоит ҳәа. Казахстан убри рмылшаӡеит. Адәныҟатәи амчқәа, еиҳараӡак Урыстәылатәи Афедерациа, ОДКБ ҳәа изышьҭоу, иааганы амчқәа рхы иархәаны аҭышәынтәалахь еисит. Абри ахҭыс зынӡа џьаргьы иҟамлаӡацт. Рхы ианбадырхәоз адәныҟатәи амчқәа? Аҳәаанырцәынтә жәыларак анаԥшьаргыла атәылақәак, атәылазы. Ари уамашәыбартәы хҭысны иҟоуп, иара уамашәыбартәы иҟоуп даҽа факторк, абри зегьы ирҳәоит, 300 000-к инарзынаԥшуа артә мчқәа Казахстан иҟан. Абасҟаара изларҳәо ала, 1000-ла ицәырҵзар атеррористцәа, ацәгьоуцәа, иабаҟаз абарҭ рызегьы ирыхәаԥшуаз? Шәахәаԥши, џьара ҭыԥқәак рҿы, аҳәынҭқарратә шьақәгылараҿы Казахстан иԥсыҽу аҭыԥқәа рацәаӡаны иаман. Аха уи иаанагаӡом, ишәасҳәахуеит, иара абасҟаара дышьҭыхӡаны, мцхәны дышьҭырхзаргьы, Нурсултан Назарбаев ари раԥхьаӡа иакәны изԥшьигаз амилаҭ ҳәынҭқарра шьақәгылеит. Аха ушьҭа зегьы изгәарҭоит, ушьҭа Урыстәылатәи Афедерациа ԥсыхәа шрымам. Иара лабҿаба иаҳбоит инеины рыхәда рнапы акәыршаны ишыркыз. Избан акәзар, аҵыхәтәаны убасҟаара иӷәӷәахеит адәныҟатәи анырра ҟазҵоз амчқәа, Урыстәылатәи Афедерациа ԥсыхәа амаӡам. Иара ОДКБ ҳәа шәызҿугьы, абри амчқәа инеиз, идырны ишәымаз ус ахьӡ амоуп, аха раԥхьа иргылоуп Урыстәылатәи аруаа. Аԥҵарамза анҵәамҭазы ииду Америкатәи Аштатқәа уаанӡатәи апрезидент Дональд Трамп амилаҭтә шәарҭадаразы иабжьгаҩ Џьон Болтон икьыԥхьымҭақәа руак аҟны дазааҭгылеит Урыстәыла апрезидент Владимир Путин Асовет Еидгыла иалаз аҳәынҭқаррақәа рҟны имҩаԥиго астратегиатә политика аҵыхәтәа еилкааӡам ҳәа. Убасгьы ииду Америкатәи Аштатқәа уи азҵаара мҽхакы ҭбаала аҭак ҟарҵароуп, уаҟа иԥсыҽны имҩасуа аиҿагыларақәа рырԥсасиразы, иҳәеит иара. Убри азыҳәан аполитолог имоуп ихатәы гәаанагара. Иара иӡбахә уҳәозар, Џьон Болтон, убри убас дыԥхьаӡан, иара ус аниуз усҟан абри Трамп еиҳабыс данамаз ауп, хадас даныҟаз, абри Америкатәи Штат аҿы еиҳабыра аҿы даннарга, иусура убасҟаара ицәгьаны, еиҳараӡак Урыстәыла аганахьала иаԥшьигеит, иара икәша-мыкәшахазгьы иргәамԥхо иалагеит. Ус дыԥхьаӡан абри политикатә қәыџьмоуп ҳәа. Ибалак иҳәон, иаҭахӡам ООН, изаҳҭаху адунеи еилазаара иҟоу зегьы ООН аҭахӡам, рызегьы напхгара раҳҭоит ҳара, Еидыдатәи Америкатәи Штатқәа. Уи баша ҽырбаразын акәӡамызт изиҳәоз, иара иаԥшьигон иара апрограммақәа. Уи знык иарҳәеит, ҩынтә иарҳәеит, хынтә иарҳәеит. Убрантәуп ихаауа, ашьҭахь дагьамырхит иара, иара аҭыӡшәа аманоуп дшамырхыз. Иҟалаз жәымбои, абарҭ абас еиԥш ацәажәарақәа цәырҵуеит иара Урыстәылатәи Афедерациа акәша-мыкәша ихабалак иазкны. Убас еиԥш иԥхьаӡоуп, иҟоуп ҭыԥқәак, урысшәала ус рҳәоит. Ԥсышәала уҳәозар, иахьӡуп абри ихәашьуа аҭыԥқәа, араионқәа ҳәа, урысшәала серые зоны. Иарбақәан урҭ? Абарҭ аиҿагыларақәа ахьыҟоу, иаҳҳәап, Приднестровиа, Украина, Донбасс, Крым, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Кавказ, Карабах, абарҭ аҭыԥқәа, иара Абжьаратәи Азиа иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа, абарҭ иҭышәынтәалан аҳәынҭқаррақәа, араионқәа рхы иархәаны, иӷәӷәаӡаны Урыстәыла анырра ақәыӷәӷәара азыруазын. Уи аҳәынҭқаррақәа рҿы еиҳараӡак Еидыдатәи Америкатәи Штатқәа ибзиаӡаны рхы иадырхәон, ибзиаӡаны ахацқәа иҭакноуп ишысҳәо сара. Идырны ишәымаз, убриоуп иаанаго абарҭ рызегьы. Ус рҳәоит, иарбан хадас ирымоу, хықәкыс ирымоу, иаҳҳәап, Еидыдатәи Америкатәи Штат аиҳабцәа. Абас иҟазгьы президент ахада Трамп, иахьа Џозеф Байден. Раԥхьа иргыланы ус рҳәоит, Путин даанкылатәуп, Урыстәыла аанкылатәуп. Избан акәзар, џьара-џьара ҭыԥқәа рҿы иҟамлац ахҭысқәа ҟало иалагеит, агеополитика аҽаԥсахуа иалагеит, Урыстәыла рыҽдырӷәӷәаӡеит. Ацәшәара цәырҵын, абас еиԥш ицәырҵуан ацәажәарақәа, абарҭ ихыҟоу, абарҭ ихәашьқәа араионқәа рҿы иҟаҵатәу убас еиԥш аҭагылазаашьа, аилаҩынтра, аилататара, убри рхы иархәаны иӷәӷәаӡаны анырра азыруазын Урыстәылатәи Афедерациа. Ижәымбои, убас еиԥш рхы иадырхәоит, избан акәзар, амчгьы рымоуп, амалгьы рымоуп. Иаанагом уи уацәшәаратәы иҟоуп, амала Аԥсны аганахьала иаҳҳәозар, сара агәра згаӡом ааигәа абри ҳҭоурых азын убри иахҟьаны абра ныррақәак ҟаҵаны абра еилаҩынтрақәа ҟаҵоит ҳәа. Ҳара ҳҿы раԥхьа иргыланы иҟалозар еилаҩынтрақәа, изыхҟьо ҳара ҳаҩнуҵҟатәи ҳамчқәа роуп. Еиҳа еиҿымкаара, ҳполитикатә ԥсҭазаара макьана ахәымгара иамоуп, урҭ рызегь ҳалацәажәахьеит, ибзиаӡаны иаҳдыруеит, убрантәуп ихаауа ҳарҭ ҳазегьы ашәарҭара ахьыҟоу. Адәныҟантәи амчқәа, еиҳараӡак Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабы иҳәеит, ишәгәаласыршәоит Владимир Путин ииҳәаз. Ҳара абарҭ иҟоу амилаҭқәа зегьы пату рықәҳҵоит, ҳакәша-мыкәша иҟоу. Аха идырны ирымазароуп, иҟоуп иҟаԥшьӡа ацәаҳәа, убри иахымсыроуп издусҭазаалакгьы, иара Асовет Еидгыла иалахәызгьы, убри иахысыз иӷәӷәаӡаны аҭакԥхықәра дақәшәоит ҳәа. Убри ҳхамышҭыр бзиоуп иара зегьы. Ԥхынҷкәынмза 21 рзы Аҟәа аиҳабыратә хыбрақәа рҿаԥхьа имҩаԥгаз ззин ыҟамыз амитинг иалахәыз ԥшьҩык ауааԥсыра аанкылоуп. Иазгәаҭоуп, дара шаанкылоу Азакәан Еидгыла 206-тәи ахәҭаҷ актәи ахәҭа, аиҿкаареи аибарххарақәа рылахәреи, 320-тәи ахәҭаҷ актәи ахәҭа, амчра ахаҭарнакцәа рганахьала амч ахархәареи инарықәыршәаны. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аоперативтә усбарҭеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аԥшаарақәа ирыцырҵоит аилаҩеиласра иалахәыз ацәгьоуцәа рышьақәыргыларазы. Абри атәы кьыԥхьуп апрокуратура хада асаит аҟны. Ари аҭагылазаашьа инамаданы аоппозициа ахаҭарнакцәа имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Иахьа аоппозициа алахәылацәа еидызкыло Ауаажәлар апатриоттә еидгыла арҭ аанкыларақәа ирзыркит ажурналистцәа алархәны имҩаԥыргаз апресс-конференциа. Дара ргәаанагарала уи атәыла аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа еицәанатәы ралшоит. Аилахәыра ахаҭарнакцәа амчратә усбарҭақәа инарыгӡо аус ииашам ҳәа азырыԥхьаӡоит. Вчера были задержаны шесть участников митинга 21 декабря. Им предъявлено обвинение в попытке государственного переворота. Ещё раз подтверждаю, что силовые способы в решении общественных проблем, к сожалению, являются частью нашей политической культуры, и мы стараемся от этого уходить. Тем не менее, заявляем, что избирательное, политически мотивированное применение законодательства недопустимо. Норма права применена только к оппонентам. Подобная мера применяется по какой-то статье, значит, она должна применяться и в отношении тех граждан, которые применяли аналогичные действия, пускай они совершались год, два или три назад. Все эти проблемы выливаются, конечно же, в какие-то возмущения, и народ, конечно же, будет возмущаться, но каждый человек хочет в нашей стране жить достойно, и поэтому некоторые процессы выливаются в митинги, другой формы волеизъявления народа у нас нету, и нельзя это назвать каким-то преступным деянием. Те формы, которые происходят, да, они неприемлемы, наверное, для цивилизованного общества, но от этого нужно уходить всем вместе, а не избирательно. Кому-то можно, а кому-то нельзя. Нет у кого-то больше прав, а у кого-то меньше прав. Ԥхынҷкәын мза 21 рзы Аҟәа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рзы аоппозициа ахаҭарнакцәа зҵаара раҳҭеит, иаҳҭахын еилаҳкаарц дара рхаҭа уи ахҳәаа иазыҟарҵо. По 21 декабря, да, были митинги, были какие-то локальные, я так скажу, стычки, видимо, и какого-то неправового характера. И если вы просите оценку митингу 21... Не, знаете как, если вы вот слышали наш предыдущий комментарий, если нужно разбираться, то нужно разбираться во всех моментах, где присутствует нарушение закона. Если идти по пути гражданского согласия, то нужно с общественностью как-то обсуждать такого рода вопросы и предмитинговые какие-то настроения и проблемы обсуждать, чтобы они не происходили. Аоппозициа ахаҭарнакцәа ргәаанагарала, амитинг алахәылацәа раанкылара ҵаҵӷәыдоуп. Ахра Бжьаниа ахәҭакахьала аҭакԥхықәра ихахьы игоит, иҳәеит амитинг аиҿкааҩцәа дахьыруаӡәку аҟнытә, иахьа иаанкылоу ахаҿқәа рхаҭыԥан амчратә усбарҭақәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара дшазыхиоу. Если там инкриминируется этим молодым людям попытка государственного переворота, то я считаю, что со стороны власти было бы ответственно предъявлять эти претензии не к активистам, не к участникам митинга, а тем, кто этот митинг организовал. В частности, предлагаю свою кандидатуру, пожалуйста. Я вёл этот митинг, я писал резолюцию митинга, это я являюсь одним из его организаторов. Если какие-то вопросы есть, пускай вопросы будут ко мне, а не к ребятам, которые просто пришли, потому что они политические активисты. Апресс-конференциа ахыркәшамҭазы аоппозициа ахаҭарнакцәа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо иазгәарҭеит ари аус аганахьала анаҩстәи ршьаҿақәа шыҟарҵо азакәан инақәыршәаны. Ргәы иҭоуп Жәлар Реизара изаамҭанытәым аилатәара амҩаԥгара. Иара убас ауаажәларратә институтқәеи аветерантә еилазаарақәеи ԥасатәи Жәлар Реизара адепутатцәеи алархәны аконсультациақәа рымҩаԥгара. Убасгьы ирҳәеит, амш аусхәаԥштәы аҟынтәи ишамрымхуа ауаажәларратә усмҩаԥгатәқәа раԥшьгара. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемур Гогохиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Лыԥсҭазаара далҵит зҽаԥсазтәыз арҵаҩы. 52 шықәса инарзынаԥшуа Алықьса Џьонуа ихьӡ зху Маркулатәи абжьаратә школ аҟны аус зухьаз Нуца Константин-иԥҳа Ҵәыџь Аԥақьиа. Лара лыԥсҭазаара зегьы адылҳәалеит арҵаҩратә усура, еиҵалааӡеит имаҷымкәа абиԥарақәа. Маркулатәи абжьаратә школ ашьақәгылараҿы ллагала дууп. Зусураҿы аиҳабыратә абиԥара реиԥш аҿар рзы иҩызаз Нуца Константин-иԥҳа зегьы ргәаҵаҿы даанхоит наунагӡа. Аҟәа аусура хнаркәшеит Жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Уи иалахәын Урыстәыла 22 регион рҟынтәи арҵаҩцәеи Аԥснытәи 40-ҩык арҵаҩцәеи. Асеминарқәа рхыркәшамҭаз уи иалахәыз зегьы асертификатқәа ранашьан. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аурокқәа абжьаратә ҵараиурҭақәа рырҵаҩцәа русураҟны азнеишьа ҿыцқәа рдырразы алшара шрынаҭо. Инарҭбааны Сима Аргәынԥҳа иазлырхиеит анҵамҭа. Аӡынтәи ашкол ари Урыстәылатәи аҵаратә проектуп. Аҟазаратә клуб еиднакылоит аԥхьахә згаз арҵаҩцәеи арегионтәи Урыстәыла зегьтәи аиндаҭларақәа рҿы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иаиааиз арҵаҩцәеи. Аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит аԥхынтәи аӡынтәи аԥсшьарамшқәа рзы. Ахықәкы хадақәа ируакуп Урыстәылатәи арҵаҩцәеи ҳарҵаҩратә еилазаареи рыбжьара аԥышәа аимдара. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иазгәарҭеит арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара хымԥадатәны ишыҟоу. Дара ирдыруазароуп адунеи аҿы аҵаратә система иаланагалаз аҿыцрақәа, иахьа ахәыҷқәа аус рыдызуло арҵаҩцәа русураҿы акритериақәа, аҿыц знеишьақәа. Иара ашықәс иалагӡаны ус иҳазааҭгылозар, нас еиуеиԥшым Естонинтәи експертцәа, Урыстәылатәи експертцәа ааԥхьаны, онлаинла имҩаԥган еиуеиԥшым жәларбжьаратәи иконференциақәа, аха раԥхьатәи, лабҿабатәи аконференциа абас ианарымз азыҳәан, аԥхьатәи амзақәа рзыҳәан, 2022-тәи ашықәс аиҿкаара ҳалшеит. Уи жәаҳәарада ихьӡара бзиоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр аԥхьаҟагьы азыԥхьагәаҭаны иҟоуп ари урҭ еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рыцҵара, избан акәзар, аҵара ахаҭабзиара аиӷьтәра, иара ҳарҵаҩцәа рквалификациа ашьҭыхра, иара Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи хықәкы хаданы иамоуп иара Инал Соломон-иԥа. Иакәзаргьы, хықәкы аниԥхьаӡо, убри аус ахаҵгылароуп. Аӡынтәи ашкол аҵаратә гәыԥқәа шьақәгылан шә-хырхарҭак ашколтә маҭәарқәа ирхадара азрыла. Зынӡа Урыстәылатәи арҵаҩцәа ркоманда шә-мастер-класск иреиҳаны еиқәдыршәеит. Ари уникалтә ԥышәоуп ҳтәыла арҵаҩцәа рзы. Есма Матуаԥҳа ахатәы бызшәеи алитературеи рылҭоит ашкол алашараҟны. Ара алекциақәа зегьы урыс бызшәала ишымҩаԥысуазгьы, лусура зырманшәалаша ахәыҷқәа аматериал анрызналго илыхәаша лхатәы лкаақәа ҟалҵеит. Арҭ асеминарқәа, иаша азыҳәан, раԥхьа ианцәырыргаз ус сгәы иаанагеит, абри нас урысшәалоуп, аҽакоуп, нас иаҳҭахуп ҳара еснагь ԥсышәала акы ыҟазар. Ҳәарада, Аԥсны есқьынгьы ус иаҳҭахын, аха сахәаԥшып, иҟало збап, сцап ҳәа сгәы иҭаскит. Санааи, актәи амш инаркны даараӡа исгәаԥхеит, аиаша азыҳәан, зегьы здыруа адунеи аҿы ауаҩы дыҟаӡам. Дара ирҳәо убриаҟара ҵаҵӷәаҵоуп, насгьы абри атехнологиақәа роума, даҽакума, иԥхьаҟа иргоит, ҳәарада. Уи Аԥсны хәыҷӡак маҷк ҳаангылоит, уиаҟара атехнологиақәа ҳамаӡам, аха ирҳәо зегьы акы аҵоугартә, иухәаша алухыртә иҟоуп, ҳәарада. Абжьааԥны арҵаҩцәа ирымоу адыррақәа ахәыҷқәа ирызнаргоит, уажәы дара рхаҭақәа рзы аурокқәа мҩаԥган. Инга Аџьԥҳа Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟны агеографиа амаҭәар рылҭоит. Лара лажәақәа рыла, апроект илнаҭаз анаҩс лусураҿы лхы иалырхәаша, иалылкааз рацәоуп. Ҳарҵаҩӡамызт, ҳара ҳхәыҷқәан, уажәы ари аурок аҿы иуҳәозар, ҳарҵаҩцәан азыҳәан, шьҭа сара аҵаҩцәа реиԥш схәыцуа салагеит. Зынла зегьы, ишԥарҳәо, иаразнакала ахәыҷы ианизеилымкаа, уи дасу, ишԥарҳәо, изнеишьа рызегь аӡәаӡәала ҳазегь ԥсахьала ҳзеиԥшым еиԥш, убыс ицәгьоуп ус абри акласс зегьы итәоу зегьы еизакны аус рыцурала, аха уи даараӡа иаадырԥшит ирацәаны аинтеллектуал захьӡу ахәмаррақәагьы цәырыргеит, егьысгьы ирацәоуп ухы иаурхәаша аурок аҿы. Шәара шәхатә лкаақәа ҟашәҵама иахьа? Иаасҭит сара схазы, сахәаԥшуан иахьа агеографиа изкыз аурок, апрезентациақәа захьӡу ахәыҷқәа апроект ҳәа изахьӡқәоу, убырҭ ҳашколқәа рҿы имаҷуп, ҳхы ахырхәара ҳамаӡам азыҳәан, исгәаԥхеит апроектқәа иаҳдырбоз, убри ахәыҷқәа наҟ-наҟ иара апатриотизм азҳарагьы иадҳәало аҭоурых, иара агеографиа, ишԥарҳәо, еидҳәаланы иҭухыргьы алшоит, даараӡа ирацәоуп иалаҳкааз, уҳәозар. Инга Аџьԥҳа 20 шықәса астаж лымоуп, аха еснагь ауаҩы ихы аус адиулозароуп, иԥсы ҭанаҵы аҵара даҿызароуп, лҳәоит лара. Арҵаҩы абас асеминарқәа анымҩаԥырго, мариагьы есынгьы ҳазҳауеит, угәы иахәоит, насгьы еиуеиԥшым ицәырҵуеит акәамаҵамақәа, насгьы азнеишьа ҿыцқәа, иашоуп, насгьы ицәырҵуеит аибадырра, егьыс дасу ҳара арҵаҩцәагьы Аԥсны ианаӡаӡа инхо, ашкол аҿы аус зуа ракәымкәа, иара егьысгьы нҭыҵ иҟақәоу, ҳаимадара даараӡа ибзиоуп, уамашәала иубаша, даргьы ргәы аартны ҳаргьы иаҳдырбаз гәахәарала иҳадаҳкылоит. Амастер-классқәа мҩаԥызгоз Урыстәылатәи арҵаҩцәа иазгәарҭеит Аԥснытәи рколлегацәа рхы активла ишаладырхәыз. Ирҳәеит, еилдыргоз аматериалқәа зегьы еилкааны аҭҵаара шрылшаз. Если честно, эта зимняя школа даже превзошла наши ожидания, потому что, ну вот, у меня лично очень восторженные впечатления, поскольку те мастер-классы, которые мы проводили, и тот мастер-класс, который я лично проводила, мне кажется, большего отклика и большей активности, большей энергии я, честно говоря, никогда не получала от аудитории. Вот, то есть все учителя, с которыми нам удалось пообщаться и поработать вместе, все очень заинтересованные люди, все очень образованные люди. И лично для меня, ну, мало того, что было просто интересно общаться, и кроме этого, я, конечно, получила очень большой опыт общения с интересными людьми. Вот, то есть для меня это, конечно, ну, такой значительный очень шаг в саморазвитии в том числе, потому что, когда ты общаешься с прекрасными, интересными людьми, ты для себя очень многое открываешь. Елена Иудина ари аусмҩаԥгатә далахәын спикеркла ҳасабала. Ҳарҵаҩцәа ирылҭаз анаҩсангьы лхаҭа иалылгаз рацәоуп ҳәа ҳалҳәеит ҳанлыҿцәажәоз. Очень важно, чтобы было всегда желание развиваться, что-то узнавать, менять в себе что-то. И у всех педагогов, с которыми я здесь работала вместе, это желание есть. Мне кажется, это самое главное. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы агәра ганы иҟоуп атәыла аҵаратә системазы апроект алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Сима Аргәынԥҳа, Инал Агәхаа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ажьырныҳәамза 9 рзы ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, ажурналистцәа реидгыла «Алахәыла» ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Енвер Арџьениа. Енвер Чынчор-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет доушьҭымҭоуп. Журналистк иаҳасабала аус иухьеит ажурнал «Алашара», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшьи» Аԥснытәи ауниверситети рредакциақәа рҟны. 1991 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуеит Аԥсуа телерадио еилахәыраҟны. Енвер Арџьениа ахәаԥшцәа деицырдыруа дҟалеит 90-тәи ашықәсқәа рзы. Убасҟан инаркны акыр шықәсқәа инарзынаԥшуа аспорт хҳәааҟаҵаҩыс аус иуан. Дравторуп имаҷымкәа адырраҭарақәа. Аибашьра ашықәсқәа раан Гәдоуҭа акорреспондентс дыҟан, ианашьоуп Агәымшәаразы амедаль. Енвер Чынчор-иԥа Арџьениа аҭакԥхықәра змоу, аиҩызара иаԥсоу здыруа, зус бзиа избо журналиступ. Аԥсуа телехәаԥшра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира, ишәзеиӷьаҳшьоит шәаԥхьаҟа ақәҿиарақәа. Шәара шәҿырԥшыгоуп еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аԥсуа журналистика ахыҵхырҭақәа рҿы игылаз шәџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Абиԥарақәа рҽырԥсахуеит, аҿар ааиуеит, еиҳабацәа хәыҷык еиҳабу, ҳаиҳабугьы ыҟоуп, ҳара абжьаратә ҳус уҳәар ҳзуа. Абарҭ ҳабжьара аилибакаара ҟалар сгәы иаанагоит, ҳтелехәаԥшра макьана иҟанаҵараны иҟоу даара ирацәоуп, иҟанаҵахьоу аасҭа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит.